Duit ka diganti sida ditanggung k'atas sorga, aku pen bisi ga dinggau sida. Ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, aku pen bisi ga dinggau sida. Aram meh kitai gawa enggau Tuhan siang petang, tusi pasal pengasih Iya ke mensia. Enti tembu pengawa tu Iya ngumpul semua orang, aku pen bisi ga dinggau sida. Ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, aku pen bisi ga dinggau sida. Selamat betemu bala peninga, nama berita bala kita. Ngarap kita meruan gerai, diberekatka Tuhan enda berasai. Udah nyingkang dalam minggu kelima kitai lebuh nyingkang ngagai kuarter kedua kali tu. Nyadi begulai enggau aku baru Pastor Chan lalu kitai deka belajarka pelajar kelima. Besampi kitai. Allah Taala Apai di sorga, kami deka nyerah timpuh tu ngagai nuan, iri kami ngena Roh Kudus nuan Tuhan dalam nama Jesus. Amin. Nyadi bala peninga topik kitai kali tu, kitai ngenang ke bekeni endur kitai ngaga kaul ke lebih rat agi enggau Tuhan. Ukai semina ngena sampi baka ke dipeda kitai dalam minggu ke empai lama enggau minggu ke sebedau nya ari segi perangai. Lalu kali tu, kitai deka nyerungkai enggau lebih dalam ba dini, ba Bup Kudus kitai. Nya kebuah, dalam pelajar kitai kali tu kitai deka meda chara endur kitai ulih belajarka Bup Kudus nya enggau lebih efisien, ku jaku ribai. Nyadi keterubah ku ngepun enggau jaku Tuhan dalam bup Isaiah bagi 55 ayat ke-11 iya madah munyi tu. Baka nya meh jaku ke pansut ari mulut aku, ku Tuhan madah, iya tetap deka mujur ngereja utai ke udah diperambu aku ke iya. Iya deka ngereja utai ke dasuh aku kereja siapa? Kereja iya. Nyadi, ba dia kitai meda jaku Tuhan nya tadi jaku iya ke ngasi, jaku ke mai berekat, jaku ke mai pemanah ngagai pengidup kitai lebuh kitai macha, lebuh kitai arap, lebuh kitai betuaika jaku Tuhan nya. Nya kebuah iya madah dia kitai deka meda perambu Allah Taala lebuh kitai belajarka jaku iya. Nyadi sebedau kitai ka belajar tanya baka ni endur kitai deka belajarka jaku Tuhan nya tadi. Nya kebuah bisi tiga pekara ke deka dipeda kitai. Enti kitai nya ka belajarka jaku Tuhan nya enggau lebih manah, enggau lebih teliti, enggau lebih uhh lekat agi ba runding enggau penemu kitai. Keterubah iya nya ngenangka timpuh tauka jam tauka maya iya. Nyadi ti kitai meda ni maya ke sesuai orang nanya kitai neh. Ni maya ke sesuai endur kitai belajarka Bup Kudus? Kati nya malam? Kati nya siang hari? Tauka dini hari? Ti kitai meda dalam buku Jeremiah bagi 29 ayat ke-13. Lebuh kita ngiga aku, kita deka tetemuka aku. Enti kita ngiga aku enggau pengambis ati kita. Nyadi keterubah dia madah enda ngira pagi, lemai, malam, dini hari, siang hari, enda ngira nama pen timpuh. Asal timpuh nya kitai ngiga Tuhan, kitai meri timpuh ngiga Tuhan, Tuhan deka bejaku ngagai kitai nengah jaku iya dalam Bup Kudus. Nyadi ba dia kitai meda bala peninga, eka paling penting bisi enda nuan meri timpuh macha jaku Tuhan. Nya keterubah timpuh. Kedua, kitai ngenangka endur tauka tempat. Dini endur ke sesuai endur kitai macha jaku Tuhan? Ti kitai meda dalam buku Mark bagi satu ayat 35, pagi hari siti sebedau rerak tawas ke, Jesus angkat lalu bejalai ngagai endur ke sunyi, lalu besampi. Taja pan dalam konteks nya tadi ngenangka Jesus besampi, tang timpuh tauka endur nya tadi dipeda kitai iya nya ngagai endur ke sunyi, ngagai endur ke enda dikachau, ngagai endur ke nadai di dikachau orang tauka nadai kusut enggau orang. Ba dia kitai meda iya nya Jesus deka ke endur ke mudah iya fokus, endur ke enda ngachau, endur ke enda ngeruga Dalam kaul iya lebuh macha nama Jaku Tuhan, endur iya bekaul enggau Tuhan dalam sampi. Nyadi ba dia kitai meda bala peninga chukup mudah. Enti orang madah dini endur ke sesuai, endur iya ke nadai ngachau fokus kitai, endur ke mai kitai ulih ngaga kaul ke lebih semak enggau Tuhan. Nyadi Ngiga endur ke sesuai enda ngira ba bilik kitai, ba gerija, nya ke pemadu manah. Nyadi beri timpuh ngagai diri kitai lebuh datai di rumah Tuhan, endur kitai mega ukai semina ninga jaku Iya, tang macha ke jaku Iya mega. Nyadi ba dia kitai meda bala peninga, kitai ulih ngiga tauka meri endur ke special endur kitai macha jaku Iya. Nyadi tadi udah kitai ngenangka. Timpuh iya, endur iya. Lalu tentu kitai deka nanya, baka ni chara ka macha jaku Tuhan nya deh? Udah tentu bisi chara iya empu ti kitai meda dalam nama nya di dalam buku Isaiah bagi 55 ayat ke 11 madah tadi. Ngambika jaku Tuhan nya tadi enda pulai ngapa, enda pulai puang tang iya deka meri empas ngagai pengidup kitai. Keterubah ti kitai meda dalam nama nya utai ke dah diatur ungkup sekeda orang ke Profesor Bup Profesor Bup Kudus tauka orang ke dah bedalam ke pasal penemu Bup Kudus tu tadi. Keterubah, enda tau enda nama? Asas ke paling penting enti kitai ka macha jaku Tuhan enda tau enda besampi. Besampi ngasuh kitai nya tadi diiring Allah Taala. Kedua, ari teknik kitai macha nya tadi nadai ulih baka tu macha buku cherita. Ari teknik kitai macha nya tadi, iya nya macha lalu mereti utai ke dibacha kitai nya. Reti nya pilih siti ayat tauka genteran ari Bup Kudus. Nangkanka nya, giga kitai ayat tauka giga kitai nya tadi nama kata kunchi ke bisi dalam nya. Lalu tuliska runding tauka penemu ke dulih nuan daripada keseluruhan bab tauka keseluruhan petikan nya tadi ngambika utai nya tadi ulih nyaup kitai berunding lebuh kitai meda ayat nya. Ah tu ngenangka pasal pengidup, tu ngenangka pasal perangai, tu ngenangka pasal penatai Jesus, tu ngenangka pasal nama ke nyadi di Babilon. Lalu enti nuan bedau nemu reti ayat nya enggau dalam, tambahka sampi nuan. Lalu enda chukup naka nya, nuan dah bisi penemu diatu. Nangkanka nya nama? Enda tau enda dikunsika nuan jaku Tuhan nya ngagai orang bukai. Nuan dah bulih penemu ari jaku Tuhan, kunsi penemu nya ngagai orang bukai. Bah, kati ngetu naka nya? Enda, tang Bisi chara ke lebih dalam agi endur kitai nya tadi ulih meda Bup Kudus nya tadi enggau lebih kompleks enggau lebih lengkap agi. Iya nya enda tau enda bebandingka ayat. Ayat nya tadi nama ke disebut dalam penyanggup lama, nama ke disebut dalam penyanggup baru. Tauka dalam pun bup nya tadi ngenangka bup Isaiah bagi 1 dibandingka enggau bagi 60. Lalu nangkanka nya, belajarka bab semua dalam Bup Kudus. Ari penyunggup lama ngagai penyunggup baru, anang bisi diskip. Enti ulih, ti keterubah kitai ke macha Bup Kudus, ngepunka iya ari bup Pemungkal ngagai bup Pemandang. Lalu enti nya bisi bup Konkordan Bup Kudus, nya ulih nulung kitai amai. Nangkanka nya, enti bisi kamus Alkitab, tau dibuka, tau dikena. Lalu sekeda buku ke ditulis baka buku Ellen G. White tauka buku-buku ke ditulis bala profesor, nadai salah endur kitai beratika nya. Nyadi, diatu nuan dah nemu baka ni chara macha Bup Kudus. Nyadi, nama penguntung ari kitai belajar Bup Kudus? Sudah tentu nya nyadika tanya ke besai ngagai kitai bala peninga. Keterubah, ti kitai meda dalam Isaiah bagi 50 ayat 4. Tuhan ti Pemadu Tinggi udah ngajar aku utai ke patut disebut, ngambika aku ulih ngeringka orang ke lelak. Genap pagi, Iya ngasuh aku nama, gagit ati deka ningaka utai ke deka diajar Iya ngagai aku. Nyadi ba dia kitai meda bala peninga, nama penguntung keterubah? Iya nya, sebedau tuah meransang orang, jaku Tuhan nya deka meransang kitai empu, deka ngangkatka pengarap kitai, deka meri kitai pengering, deka meri kitai peransang ninting hari. Lalu kedua, ngasuh ati kitai gagit, reti nya gaga. Pengelantang nya secara semula jadi bisi datai ngagai kitai laban Tuhan, laban jaku Iya ke idup dalam kitai, lalu lebuh jaku Tuhan nya idup dalam kitai bala peninga. Ukai semuti pengarap ne deka idup. Ruang bilik ne deka mujur, pengidup ne deka maju. Dia kitai meda berekat lebuh jaku Tuhan nya diau dalam pengidup kitai. Nyadi, Nya penguntung keterubah, penguntung kedua nya madah dia dalam Masmur bagi 119 ayat 103. Naka meh pemanis ajar nuan, manis agi nema ari ai manyi ke dalam mulut aku. Bah. Reti nya, ukai jaku tua ke manis, tang jaku Tuhan ke manis dalam pengidup kitai. Iya deka nabarka semua utai ke enda manah dalam pengidup kitai, lalu ngasuh kitai tu ngasaika pemanah, ngasuh kitai ngasaika berekat ari Tuhan lebuh jaku Tuhan nya idup dalam kitai. Lalu semua pemula, semua pemenchi, semua pengeringat, perangai ke enda madah dalam pengidup kitai, nama? Deka ditukar iya. Lebuh jaku Tuhan nya idup dalam kitai. Bukai semina bisi ba kitai tang idup dalam kitai. Bisi dua pekara ke berbeza. Bisi dalam kitai tang enda idup nadai reti. Tang jaku Tuhan nya mesti bisi dalam kitai lalu idup dalam kitai. Ba dia deka meda endur kitai deka bulih pengelantang, bulih pemujur lalu ngeraika sereta ngubahka pengidup kitai lebih manah agi. Nyadi, agi belala kitai bala peninga, tugas diberi ngagai kitai setiap Iku kitai bala peninga kali tu, minggu tu. Enda kala ga aku meri tugas tang minggu tu tugas iya, iya nya belajarka Bup Kudus kitai. Nadai mayuh masa dalam sehari buka siti bab Bup Kudus, siti bagi Bup Kudus ngambika kitai ulih ngasaika empas, ngasaika kesan lebuh belajarka Jaku Tuhan. Besampi kitai. Allah Taala Apai di sorga, terima kasih Nuan udah ngajar kami. Endur jaku Nuan nya Tuhan, enda deka pulai puang, tang deka mai empas dalam pengidup genap iku orang ke merati, genap iku orang ke macha iya. Nya alai Tuhan, beri Roh Kudus Nuan ngagai genap kami, ngambi kami bisi ati ke gagit, ati ke ransing, lebuh deka belajar, lebuh deka macha, lebuh mega ninga jaku Nuan dalam khutbah, dalam pelajar enggau dalam semua pekara. Berekatka semua kami Tuhan lalu iri ke mengena Roh Kudus Nuan, awakka genap singkang kami deka semampai betuai bepelasar lalu bechereminka jaku Nuan ninting singkang ninting pengidup kami. Kami nyerahka semua pengidup kami ngagai jari Nuan Tuhan dalam nama Jesus. Amen. Betemu baru kitai bala peningah dalam pelajar keenam ba minggu deka datai Tuhan merkat kitai semua.